üks päev peale seda, kui Jan käis, käisid mina ka LPG-s. Jaa, mäletan ikka. Ja siis ma mäletan, sa rääksid veel mulle, oh my god, et sa kujutate, kes eile siin käis. Ma olen, no kes? See on mingi Jan Uuspõld. Jan tegi leiba ja siis sina käisid ka seal mingi aeg ja siis kas armusidki selle leiva tegemise pärast ära, et ta tegi nii head leiba, see, et mingi, oi, seda meest saab enda lätta, et siis on leib igaviseks olemas. No see on juba hea point, et selles mõttes, et mul ei ole mitte kunagi keegi leiba küpsetunud.